Bir dizi etkinlikler hazırlandı. O etkinliklerden bir tanesi de... Haydi Kocaeli! Abdülkadir Şam'da kebapçıymış zamanında. Arkadaşı varmış onun un kapanında. Kalkmış gelmiş İstanbul'a sanatçı olmaya. Abdülkadir başka yer yok şarkıcı olmaya. Rock söyleyeceğiz yanacağız vallahi aç kalacağız. Haydi! Bizler şarkı söyleriz. O zaman Abdülkadir mavi kart alıyor. Anlaşıldı mı? O yüzden balon patladı. Ödülümüz Arçelik'ten bir çift çorap. Tarık bravo. Kastamonu abi. Kastamonu. Nazilli deme sakın. Ne? Kastamonu. Neymiş? Gezisi turuna çıkacağız. Araçlarla birlikte... Biraz kilo olsun ya. Zor olur. Olsun ya. Peki 3 oldu. 3 şimdi abi. Abi seni nasıl yarıştıracağız? Bir şey rica edeceğim. Öyle hani müzik çaldı ya. Hani düş abi Mustafa Keser. Bu otobüsler sizin otobüsünüz. Benim değil. Halkımızın otobüsleri bunlar. Vatandaşın bizden en çok isteği şu otobüslerin büyütülmesi olayı. Yani ben otobüslere bindiğim zaman vatandaştan bakıyorum, en çok bu. Başkanım bütün otobüsleri böyle büyük otobüs yapın. Bunlara daha çok güveniyoruz. Bindiğimiz zaman daha kendimizi güvende hissediyoruz. Bir, ekonomik olarak güzel. İki, bunların emisyonu yok. Dolayısıyla o yönüyle de şehirler açısından çok önemlidir, önem arz ediyor. Hayırlı olsun. Bunlar hepsi sizin için, Kocaeli halkımız için. Kocaeli halkı her şeyin en güzeline layıktır. Seviyorum ben Kocaeli halkını. Her şeyin en güzelini hem belediye olarak yapacağız, hem özel sektör olarak kooperatiflerimizle birlikte her şeyin en güzelini adım adım yakalayacağız. En güzelini biz yapacağız. Bu güzel ulaşım... Evet, otobüslerimiz öncelikle hayırlı olsun. Hem doğal gazlı hem körüklü ama aynı zamanda bu otobüsler alçak, 3 kapılı, klimalı, yangın söndürme emniyeti olan, güvenli, az önce başkanımızın söylediği gibi engelli vatandaşlarımızın kullanımına uygun bir şekilde alçak rampası olan 10 otobüsü hizmete koyuyoruz. Bildiğiniz gibi geçen sene 45 otobüsü yine bu şekilde hizmete sunmuştu. Ama önümüzdeki birkaç ay sonra zannederim 20 otobüs değil mi başkan? 20 otobüsü daha hizmete sunacağız. Öncelikle rahat, güvenli, özellikle de engelli vatandaşlarımızın kullanımına da uygun olacak şekilde bu otobüslerin kazasız, belasız, konforlu bir şekilde kullanılmasını temenni ederek hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi bu duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başkanım. Az bir şey. Evet, arkada yerimiz var. Araçların toplam 10 aracımız var. Körüklü olduğunu düşünürsek toplam 20 araç yapıyor. Sen çıktın ya. Serisini atarız başka yersiz. Bir saniye. Yani iPhone'umuzdan, iPad'imizden rahat bir Tüm araçlarımız müşteri bağlantısıyla görüntülü ve sesli bir şekilde takip edilmektedir. Araçlarımız engelli vatandaşlarımızın fotoğraf bile buradan bir şey yapıyor. Evet. Başkanım bir saniye. Bugün körüklü Bizim desteğiyle büyükşehir sınırları... Arka araba. Hakikaten öyle. Evet doğru. Ha? Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karasmanoğlu, Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Zeki Aygün size Kocaeli halkımızın hizmetine sunuluyor. Bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz
Güzergahta devam edeceğiz. Engelli misafirlerimiz inecekler. Evet, 10 yeni doğalgazlı engelli vatandaşlarımızın da rahatlıkla kullanabileceği ulaşım araçlarımız bugün Kocaeli halkımız var. Bugün 10 yeni doğalgazlı araçlarımız Kocaeli halkımızın hizmetine sunuluyor. Bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz kent 17 doğalgazlı engelli vatandaşlarımızın ulaşım ağı güçleniyor bugün. 17 doğalgazlı, çevre dostu, engelli vatandaşlarımızın rahatlıkla kullanabileceği ulaşım araçları Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karosmanoğlu, Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Zeki Aygün, Ayağınız frende olsun, bırakmayın. Bastırın.